Tá do mhaith, a stór. You have no new messages. Oscail do mhamaí. Níl ann ach mise. Conas tá sé inniu? Tá an teocht píosa ard ach breathnaíonn sé ceart go leor. Nach álainn an buachaill beag thú. Buíochas le Dia go bhfuair tú é sin ó do mháthair. So, an bhfuil an seampú sa chisneoir nó sa chófra? An seampú? Bhuel, ní mise a chuir ann é. Agus táim 90% cinnte nach Oisín. Bhuel, 85. Tá sé ceart go leor. An iomarca ar d'intinn. É. Fan soicind. Hey, bí cúramach. Déanfaidh mise é. Faigh plaster. Gheobhaidh mise é. Faigh an plaster sin. An bhfuil tú ceart go leor, a stór? Yeah. No, I haven't been getting any texts. There's no mobile reception on this bloody island. We can't afford to lose that source. Right, I suppose I'll have to come to the mainland then. Athrú pleananna, a stór. No, it's really not a great time. Siobhan isn't well. Yes, I know, I know. Remember what I told you? Yeah. Okay, and the... That's right. Yeah, sounds like the only thing to do. An bhfuil an sáspan sin ceart go leor, a stór? Okay, I'll come, but it's just there and back. Okay, bye. Siobhan! Siobhan, ní féidir leat an pan a fhágáil ar an hob agus Oisín in. Leis féin. Tar anseo. Beidh gach rud ceart go leor. Beidh mé ar ais tráthnóna. Geallaim duit. Ní bheadh an craoltóir sásta. Tá an oiread sin oibre déanta agam don gclár seo. Tá gach rud ag titim isteach ina áit. Ach cad faoi dá mbeadh an tinneas eile ag Oisín? Ná bíodh imní ort. Rachaidh mise trasna ar an mbád farantóireachta. Fágfaidh mé Armand anseo ar eagla na heagla ach beidh sé i gceart. Ní imíonn an bád farantóireachta go dtí 10. Ach chonaic mé Mac Dara ag an trá. B'fhéidir go mbeinn ábalta é a mhealladh le himeacht níos luaithe. Dá luaithe a imím, is luaithe a bheidh sé déanta. A stór. Fágfaidh sé anois má thugaim síob dó go dtí an ché. Níl easpa aon chora ar an oileán seo ach is cinnte gurb eisean an duine is aistí. Slán, slán, mo bhuachaillín beag dathúil. Feicfidh mé thú níos déanaí. Tabhair aire do do mhamaí bocht. Cúpla uair, sin an méid. Ok. Cuirfidh mé glaoch ort le cinntiú go bhfuil gach rud i gceart. Fan in aice leis an bhfón. Cá háit eile a rachainn? Agus tá sé inniu, d'eisigh Met Éireann rabhadh aimsire dearg don gcéad chúpla lá eile. Tá an stoirm le teacht i dtír go mall oíche Dhomhnaigh. Tá ráiteas á chur amach ag. Bhfuil deifir ort? Cheap mé go raibh deifir ortsa. Agus tá. Ní maith le mo bhean bheith léi féin. Bíonn sí neirbhíseach. Maith léi an áit seo. É sin an fáth gur ghlac muid teach saoire. Is breá léi an suaimhneas. Haigh, a stór. Ag glacadh folctha is dóigh. Tá an cruinniú thart. Ní bheidh Macdara ar ais go dtí meán lae. Tá orm fanacht go dtí sin. Déanfaidh mé cúpla teachtaireacht. Slán, a pheata. What kind of fit? I'm not sure. I actually didn't see it. It was my wife that said it was a fit. Well, I would need to examine your son before I could consider a diagnosis. Sometimes I worry that she might. She might. Nothing. Nothing. It's just been quite intense lately. She hasn't been herself and... Oh, Mr McMurrough, I can only discuss your son with you. Now, if you think your wife is struggling, I can recommend a doctor who specialises in postnatal depression. He's very good. Thank you, Doctor. I'll try and get her to give him a call. And let me know if you'd like an appointment for the child. Níl sé cosúil le Macdara bheith mall. Ní bheadh dochar dó deifir a dhéanamh agus an doineann sin ar a bhealach. Hey! Bhfuil tusa ag fanacht le Macdara? Tá. Tusa atá i do chónaí i dteach an adhmaid os cionn an chuain. Seo an fear a níonn na cláracha teilifíseacha. Ar ndóigh, níl teilifís ar bith agat. Cén cineál cláracha a dhéanann tú mar sin? Is iriseoir iniúchta mé. Coireacht. Ah! Cluineann tú sin, Laoise? Tá saineolaí coireachta againn anseo. An bhfuil fhios agaibh cad atá ag cur moill ar Macdara? Sé an rud atá ann ná go bhfuil mo bhean tinn. Coinnigh súil air sin. Tá an ailse seo ag déanamh dó ar Árainn Bheag. Siocair an crann fón póca sin a chuir siad suas. A Mhícheáil, ná bí gairfeach. Goidé tá ag goil? Bhfuil sé fágtha? Tá. Rud nach bhfuil cosúil le Macdara. Ah. Seoligí libh! Níl ann ach an chúigear agaibh. An bád liomsa. Bhfuil tú cinnte, a Pheadair? Fáilte romhaibh. Fáilte! Hello? Siobhán? Oisín? Oisín! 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 Tá an electromagnetic field seo tuairim ar sé horlaí ar shiúl ón bhfón. Téann sé isteach sa chorp, ag cruthú meall intinne, ailse, neamh-charthanacht dá bharr sin. Bhfuil achan rud i gceart leat? Siobhán, mo bhean chéile. An bhfaca aon duine mo bhean chéile? Ar amharc tú sa teach? Níl sé amaideach, a Cháit. Bhí sí tinn, a dúirt sé. Ní rachaidh sí rófhada. Na Gardaí, conas gur féidir liom na Gardaí a fháil? Glacfaidh tú déanamh suas go dtí an teach solais ansin ag an Cheannfort. Beidh fhios ag an Cheannfort goidé le déanamh. Gabh suas an bealach cúil. Ó, ná gabh. Gabh bealach an phortaigh. Goitse. Tabharfaidh mise treoracha duit. Hello? Tá brón orm, tá mé ag lorg an Cheannfoirt. Teach adhmaid os cionn an chuain, le cur in aithne mar is ceart muid níos luaithe. Laoise? Measaim go bhfuil mé ag an teach mícheart. Níl tú. Tá tú san áit cheart. Más ag lorg Garda atá tú, seo an rud is deise dó a gheobhaidh tú ar an oileán seo. Siúil leat. Is duine as baile isteach mé féin fosta, tá's agat. 23 bliana. Tá mo bhean chéile ar iarraidh. Agus mo mhac. Seo anois. Glac d'am. Tháinig mé abhaile agus ní raibh sí ann. Tá an leanbh imithe. B'fhéidir gur fhág sí nóta duit nach bhfaca tú? Tá a gluaisteán imithe. Chuala mé tú ag rá níos luaithe go raibh sí tinn. Má tá agus leanbh aici, ní bheidh sí i bhfad ar shiúl. Tá imní orm go ndearna sí rud éigin seafóideach. Di féin nó don leanbh? Níl fhios agam. No, ní dhéanfadh sí dochar d'Oisín. Anois, ná bíodh scéal ort go fóillín, huh? Isteach leat. Cuirfidh mé an citeal ag gol. Muna síleann muid gur tharla rud inteacht as an ghrá do do bhean, ní thig linn í a chur síos mar dhinnéar rírí go dtí go dtéann 48 uair thart. Ach tá mé cinnte go dtiontóidh sí suas roimhe sin. Ní maith liom an cheist seo a chur ort, ach caithfidh mé. An raibh titim amach eadraibh? Troid, b'fhéidir? No, ní raibh. Cén fáth ar shíl tú go ngortódh sí í féin? Bhí sí in ísle brí, ag déanamh rudaí aisteacha ó rugadh Oisín. Dúlagar iarbhreithe atá uirthi. Níl fhios agam. Ní raibh sí ag an dochtúir faoi. Ach tá imní ort? Tá. An-imní. Bhuel. Beidh fhios againn cén dóigh a bhfuil a hintinn nuair a amharcann muid ar an teach. Ól do chuid tae. Rachaidh muid thart ar an oileán ar an bhealach. Seo an áit a raibh an carr. Dé Céadaoin an t-aon lá a thig an bád do na carrannaí. Mar sin tá carr ar an oileán go fóill. Tá, ach cén áit? An bhfuil bád agaibh ansin? Tá. Tá sé ann go fóill. Bhfuil sé ábalta bád a láimhseáil? Tá, ach tá sé soiléir nár thóg sí é. Caithfidh mé labhairt le Macdara. Beidh fhios aige cé a tháinig nó a d'fhág an t-oileán. Ach ní thógann sé gluaisteán. Tá carr ar an oileán áit inteacht, ach ní chiallaíonn sin go bhfuil do bhean. Páirceáil mise taobh istigh. Ní ró-mhinic a chuaigh sí amach. Níl cairde aici sa cheantar? Is i mBaile Átha Cliath atá ár dteach, ár mbaile. Is breá léi an suaimhneas anseo. Siobhán? Tá sí chomh hálainn. Go raibh maith agat. Agus an babaí? Oisín. Cén aois é anois? Mí. Galánta. An bhfuil teaghlach ar bith aici? A máthair agus a dheartháir amháin. An bhfuil siad dlúth le chéile? Níl, níl siad i dteagmháil níos mó. Caithfidh sin a bheith deacair uirthi. Éist, níl mé ag iarraidh bheith drochmhúinte ach an féidir linn dul ar ais chuig? Níl mé ag iarraidh rud beag simplí a chailleadh agus imní a chur ort gan fáth. Tá an teach galánta. An-néata. Lig di cuidiú leat. An bhfuil an leanbh tinn fosta? Shíl Siobhán go raibh an teocht braonín beag ard. Agus is anseo a chonaic tú go deireanach í, sa seomra seo? Sea. Cén t-am? Leathuair tar éis a 8, 9 a chlog. Sin tamall fada le clúdach. Chuir mé glaoch uirthi níos déanaí. Agus cad é mar a bhí sí an t-am sin? Níor fhreagair sí. D'fhág mé teachtaireacht. Beidh sé ar an ngléas. Seo seomra Oisín. Ní ligfeadh do bhean ghnoithe an linbh dul chomh híseal seo, an ligfeadh? Ní dóigh liom go ligfeadh. Níl fáth ar bith agat le himní a bheith ort mar sin. Tá sí ag tabhairt aire mhaith don fhear bheag. Ar oscail tú an fhuinneog sin? Níor oscail. Tá súil mhaith ag do bhean fá choinne cuirtíní ceart go leor. Galánta. Cá háit a dtig linn éisteacht leis na teachtaireachtaí fóin seo? I m'oifig. Iontach suimiúil. Cosúil leis na scannáin. An é sin léarscáil de cheann de do choireanna? Is é ceann de na coireanna atá mé ag fiosrú. Caithfidh go bhfuil tú iontach cliste. Pionnaí galánta is gach rud. Ar chóir dúinn a bheith ag caint leis na Gardaí? Is mise na Gardaí, a thaiscidh. Ar an mhórthír atá i gceist agam. An bhfuil cúis ar bith agat le smaoineamh go bhfuil sí ar an mhórthír? Níl. Solas gallúnach. Cad é an dóigh a gcuireann tú air é? You have 2 new messages. Message 1 received at 9:14 AM. Taibhsí. Message 2 received at 10:32 AM. Haigh, a stór. Ag glacadh folctha is dóigh. Tá an cruinniú thart, ní bheidh Mac Dara ar ais go dtí meán lae, tá orm fanacht go dtí sin. Déanfaidh mé cúpla teachtaireacht. Slán, a pheata. Cruinniú? Bhí mé ag bualadh le Foinse. Ní bhfuair mé amach ach ar maidin go raibh sé ag iarraidh bualadh liom. Nuair a fhaighim an scairt ní mór dom imeacht láithreach ar eagla go gcaillfidís a misneach. Ní thig leat brath ar chor ar bith níos mó. Rinne seisean é. Níl mé ach ag magadh, níl fhios agam. Ach sin Bernie Murphy. Bhí aithne agam ar a athair ó na laethanta a chaith mé i mBaile Átha Cliath. Is dóigh go mbíonn cóir-chás coimhthíoch agat i do chuid oibre. Tá mé cinnte nach maith leo thusa ag sáitheadh do ghaothsan isteach ina gcroíthe. Tá sé déanta faoi cheilt don chuid is mó. Ach dream cliste na coirpigh seo. An bhfuil cloch úr sa mhuinchille ag aon duine duit? Conas? An bhfuil namhaid ar bith agat? Níl namhaid ar bith ag Siobhán. Is maith le gach éinne í. Tusa a bhí i gceist agam. An bhfuil namhaid agatsa? Níl fhios a'm. In amanna, bíonn sos intinne de dhíth ag mná. Labharfaidh mé le Mac Dara agus cuirfidh mé scaifte le chéile le dhul a chuartú an charr seo. Chuala mé go raibh doineann ar a bhealach. Tá. Amárach, a deir siad. Anois, beidh mé ar ais. San am i láthair, ná bí ag dul áit ar bith, ar eagla go dtiocfaidh siad ar ais nó go gcuirfidh siad dlí. Rud amháin eile sula n-imím. Seo. Ó, sin an bhoth. An gcaitheann do bhean mórán ama ann? Is fearr domh súil a chaitheamh isteach ann. Le deireadh a chlúdach. Cinnte. Hello? Yeah? Tomás? Laoise? Anois é a bhí ann. Yeah, chroch sí suas sular thug mé freagra. Inis seo domh, cén fáth a bhfuil gá líne gutháin agat? Tá líne ar leith agam do mo chuid oibre ar eagla go gcaithfidh mé an dial-up a úsáid. Ná cinnte. Go raibh maith agat. Cé a tharla níos luaithe? Bhí achan duine ag fanacht ar a chéile. Fadhb leis an bhád? Tá an t-inneall ag tabhairt trioblóide. An bhfuil aithne agat ar Mhuintir Mhig Mhuircheartaigh thuas i Cuan na Long? Níl, i ndáiríre. Tá a mbád féin acu, sílim. Chuir siad isteach a gcuid earraí féin ón post fosta. Nach mbíonn tusa ag timireacht thart fán teach? Ní raibh mé riamh in aice tí. Bhuel, tá an bhean agus an páiste ar iarraidh. Níor thug tú isteach go tír mór iad? A dtug. Thug mé eisean isteach ar maidin, rud a bhí saoithiúil. Ansin seo. Tá mé ag cur scaifte le chéile le dul a gcuartú. An mbeidh tú linn? Ná cinnte. Tá mé ag dul 'na bhaile ar dtús. Beidh muid ag tosach ag an halla pobail, a fhad is atá solas an lae againn. B'fhéidir go mbeidh do bhád de dhíth orainn fosta nuair atá sí corraithe. Scríobh síos d'uimhir domh. Galánta. Ar dóigh. Is fearr domhsa dul ar ais ag. Ná cinnte. Níl Macdara anseo. Ní fhaca mé dé ná deatach é. Yvonne! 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 Tá duine ar an bhealach. Mhothaigh mé mar dhíonsaíoch. B'fhéidir go bhfuil tusa ag caint barraíocht. Siobhán! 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 10 mbomaite eile. Tá an oíche ag titim. Caithfidh muid é a fhágáil go leanfaidh an lá. No, ní féidir linn stopadh. Ní féidir é a fhágáil taobh amuigh ina aonar. Hey! Tá carr anseo! Sin an carr. Sé sin gluaisteán Siobhán. Fanaigí uilig anseo. Oisín! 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 An bhfuil tú maith go leor? An féidir liom scairt a chur ar aon duine duit? Cara nó gaol, b'fhéidir? No. Níl fonn orm bheith ag labhairt le haon duine faoi láthair. Siobhán? Tomás! Tomás? Where is he? Does he have Oisín? We were supposed to find Oisín. He hasn't shown up yet. What? Where the fuck is he? I don't know. I was waiting out there for him for hours. If Siobhan's body is in that lake, then why is my son not safe in his cot? Maybe Bernie couldn't wait any longer. You said this guy was reliable. He is. Not if he's double-crossed us with Bernie fucking Murphy. What do you not understand? Life insurance doesn't pay out if there's no body. Bernie must have someone else on the island. Are you saying Bernie Murphy has my son? I don't know. Fuck! Cén fáth a bhfuil sé ag tógáil chomh fada seo? Lig dóibh a gcuid oibre a dhéanamh. Níl muid i bhfad ó mo theachsa. Tá sos de dhíth ort. An bhfuil rud ar bith gur mhaith leat insint domh? Go measctha. Leis an chineál oibre atá agat, tá tú go dtí do dhá shúil in rudaí tromchúiseacha. Do bharúil, an bhfuil seans ann go dtáinig ceann de do chuid fiosrúcháin do do chuartú? An ag caint ar ransom atá tú? Bheadh sé sin tromchúiseach. Agus tá rud a féidir linn a dhéanamh. No. Ní rachaidh siad sa seans. Má tá eolas acu ormsa, tá fhios acu go bhfuil ainmneacha agam, gach rud ag baint leo. Agus sin go díreach an fáth a dtiocfaidh siad ar do thóir. Nuair a dhéantar duine a thógáil mar sin, nach bhfágann siad nóta? Ná glac seo mícheart ach níl aon chiall le do chuid cainte. An bhfuair tú amach cé a chuir an scairt sin ort inné? No. Is cuma. Is cuma? Níor chuir siad glaoch ar ais. Mise! Mise! D'aimsigh muid corp! Fan anseo le do thoil. Peadar, an líontáin mhídhleathacha iad siúd? Ah, come on, Lisa. Tá mé ag déanamh iarracht an rud ceart a dhéanamh anseo. Cé atá ann? Níl fhios agam. Níor amharc mé. An aithníonn tú é? Amharc go maith air. No, ní fhaca mé riamh cheana é. Maith go leor. Oscail an taobh eile. Ok. Déan é a chlúdach. Fág iad, sin cuid den fhianaise anois. Fan bomaite, a Thomáis. An bhfuil tú ceart go leor le dul abhaile leat féin? Tá, tá mé ceart. Yeah? They just pulled Aidan's body out of the water. Fuck. Fuck is right. This is serious. Yes, this is serious. At least we know he didn't double-cross us now. Bernie must have someone on the island. What do you mean he has someone on the island? Where's my fucking son? I don't know. Where's my fucking son, Paddy? I don't know. You don't know? Well, fucking find out. I'm not asking Bernie. Are you more scared of Bernie or me? Bernie. It's his move. If so much as a hair on the head of that child is harmed, I'll kill you my fucking self. Alicia! You enjoying life off the grid? Still a maverick working against the system. It's called retirement, son. Or it would be, if you lot would send over some youngster to fill my boots. Oh, listen, Leisha, we've a lot on down here. A lot of work to do. I don't really have time for a chat. What, what do you need? I need a forensics team, some medics and a few of your best men on the island as soon as possible. Maybe send some sniffer dogs too. And what's all this? Stolen lawnmower? Somebody messing with Potter's lobster cages again? Murder. Possibly plural. Certainly one murder and two missing people. And they are pots, not cages. Hello? Mise atá ann. Hi, Leisha. Bhí mé ag smaoineamh, bhfuil rud ar bith de dhíth ort? Braon anraith liom anseo. Mé féin a rinne é is cnámh breá. Níl, tá mé, ní theastaíonn sé uaim. Tá mé ceart go leor. Ach an bhfuil? Bhuel, níl. Chonaic mé laethanta níos fearr. Tuigim. Is féidir é a fhágáil ag an doras. Tá mé cineál trína chéile. Éist, tá súil agam nach miste leat, ach tá an leithreas de dhíth orm. Ní bean óg mé níos mó agus tá píosa fada ar ais thar na cnoic sin go dtí mo theach. Ní bheidh mé ach 2 soicind. Lig domh cuidiú a thabhairt duit anseo. Tá sé ceart go leor. Just fág é, le do thoil. Tá sé cineál fuar anseo. Nach gcuirfeá an teas ag goil ar a laghad? Ní thug mé faoi deara. Cuirfidh mise ag goil é ar mo bhealach amach. Tá tú ag cur saothair ort féin leis an bhád sin. Raibh tú ag pleanáil ar dhul áit inteacht? Ní bheidh, agus an duinnín ar an bhealach. Ní bheidh. Rud inteacht a bhfostú ansin? Tháinig cineál ruda san fharraige na laethe seo. Tchím. Níl mórán ama agat dó, an bhfuil? Cé seo? Mo dhuine ó Bhaile Átha Cliath. Ach tá a bhean chomh deas. Agus dathúil. Is beag teagmháil a bhí agam léi. Tchím. An raibh corp ariamh agat i do bhád? Beidh orainn an corp a fuair muid a thabhairt isteach go tír mór. Fá choinne scrúdú ar bhás am inteacht. Díreach ag seiceáil go mbeifeá ceart go leor leis sin. Ná cinnte. Galánta. Macdara! An bhfuil tú istigh? Tá's agam goidé atá ag dul ar aghaidh. Oscail an doras. Bhfuil tú ag dul mé a fhágáil amuigh anseo? Tá an spéir ag dul a oscailt. Siobhán. Is tusa an Garda? Is mé, a thaiscidh. Ní raibh mé ag iarraidh é a mharú. An rachaidh muid isteach? Níl mé ar strae sa chloigeann. Níl. Chuir sé fear le mé a dhúnmharú. Céard eile a d'fhéadfainn a dhéanamh? Inis gach rud domh. Ok. D'éirigh sé chomh luath an mhaidin sin go raibh fhios a'm go raibh rud éigin ar bun aige. Abair gurb instinn í, ach bhí rud éigin difriúil. Measann sé go bhfuil sé níos cliste ná aon duine eile. Ba mhian leis go gceapfadh gach duine go bhfuil mise as mo mheabhair. Go gceapfainn féin go bhfuil mé as mo mheabhair. Maidin mhaith, a stór. Thosaigh mé ag tabhairt aird ar rudaí beaga. Bheadh eochracha an tí san áit mhícheart, bheadh mo chuid seodra sa tarraiceán mícheart. Seampú sa chuisneoir. Ní raibh cliú agam céard a bhí ag dul ar aghaidh. Ní raibh. Muinín agam as mo chuid smaointe. Ach nuair a thosaigh sé le Oisín, ag rá go ndearna mé dearmad bia a thabhairt dó é a athrú, sin an uair a tháinig amhras orm faoi. Oscail é do Mhamaí. Tá bróga. Dúirt sé go raibh taomanna tinnis ar Oisín ach ní fhaca mise iad. Tá aithne mo mhic fhéin a'm. Mar sin, d'fhág sé sin go raibh sé ag brath ar cé againn ar chreid mé, eisean nó mise. Níl ann ach mise. Conas tá sé inniu? Cén dóigh a tharla sé sin? Fan soicind. Bhí sé seo ag tarlú le míonna. Ní fhéadfainn a dhéanamh amach cad a bhí fíor a thuilleadh. Mhothaigh mé ar nós a bheith ag suansiúl. B'éigean dom muscailt. Hey, bí cúramach. Déanfaidh mise é. Faigh plaster. Gheobhaidh mise é. Faigh an plaster sin. Anois nó ariamh a bhí ann. An bhfuil tú ceart go leor, a stór? Bhí orm fáil amach. Yeah. Did you get my message? No, I haven't been getting any texts. There's no mobile reception on this bloody island. I just got back to land. He's on his own now. We can't afford to lose that source. Everything is in place, as we discussed. Right, well, I suppose I'll have to come to the mainland. Athrú pleananna, a stór. He'll have reached shore by now. You need to get out of there immediately. No, it's really not a great time. Siobhan isn't well. Who gives a fuck if she's not well? Yes, I know, I know. Make sure you're gone by the time he gets there. Remember what I told you. He knows. He'll deal with her in the house, but they'll find her body in the lake. Okay, and The baby will be in his cot. That's right. See you in the pub within the hour. Yeah, that sounds like the only thing to do. Don't forget to set the keys for him. An bhfuil an saucepan sin ceart go leor, a stór? Okay, I'll come, but it's just there and back. Go now. Okay, bye. Siobhan! Siobhan! Ní féidir leat an pan a fhágáil ar an hob agus Oisín leis féin. Beidh gach rud ceart go leor. Ní bheadh an craoltóir sásta. Tá an méid sin oibre déanta agam ar an gclár seo. Tá gach rud ag titim isteach ina áit. Ach cad faoi dá mbeadh taom tinnis eile ag Oisín? Ná bí imní ort. Rachaidh mise trasna ar an mbád farantóireachta. Fágfaidh mé ár mbád anseo ar eagla na heagla. Ach beidh gach rud i gceart. Ní imíonn an bád farantóireachta go dtí 10. Chonaic mé Mac Dara ar an trá. B'fhéidir go mbeinn ábalta é a mhealladh le himeacht níos luaithe. Dá luaithe a imím, is luaithe a beidh sé déanta. A stór? Mac Dara. Agus sé anois má thugaim síob dó go dtí an ché. Níl easpa aon chora ar an oileán seo ach is cinnte gurb eisean an duine is aistí. Slán, slán, mo bhuachaillín beag dathúil. Feicfidh mé thú níos déanaí. Tabhair aire do do mhamaí bocht. Cúpla uair. Sin an méid. Ok. Cuirfidh mé glaoch ort le cinntiú go bhfuil gach rud i gceart. Fan in aice leis an bhfón. Cá háit eile a rachainn? Cuirfidh mé síos anseo thú go soicind amháin. Sin muid anois nach maith an buachaill. Bogfaimid anois, ok? Bhfuil tú réidh? Tá tú réidh? Maith an buachaill, ok, ok. Bogfaimid anois. Fuck, cá bhfuil sé? Fuck, fuck! Ok, ok. Sin done anois. Message saved. Agus Macdara? Chas mé air ar an trá. Shiúlainn ansin go minic agus chonaic sé mé ag caoineadh lá amháin. D'fhiafraigh sé díom an raibh mé ceart go leor. Tamall fada ó chuir duine ar bith an cheist sin orm. Thosaigh mé ag dul ar cuairt chuige nuair a bhíodh Tomás ar shiúl. Ní mar sin, nó aon rud. Níl ionainn ach cairde. Ach sin an iomarca fiú do Thomás. Chuidigh sé leat glanadh suas fosta? Ní raibh fhios againn céard le déanamh. Fanacht lena bplean is dóigh. Ní raibh mé ag iarraidh go bhfaigheadh Tomás mé. Ní ligfeadh sé dom imeacht. Fhad is gur cheap sé go raibh mé ar iarraidh nó marbh. Rachainn i bhfolach agus ghlacfadh muid rudaí ó sin. Ní fhaca mé mo theaghlach le 2 bhliain. Níor thug Tomás cead dom fiú cuireadh a thabhairt dóibh bualadh le Oisín. Bheadh leithscéal agam i gcónaí. Ní raibh mé ar thorramh m'aintín. Chuir sé sin isteach ar mo mháthair. Ní fearg a bhí uirthi. B'fhearr liom dá mbeadh, fuair mé réidh lena fearg. Bhí sí brónach. Go díreach. D'inis mé di go raibh timpiste agam sa charr agus nach dtiocfadh liom taisteal. Samhlaigh é. Ag insint bréag do mo mháthair féin. Cé mhéad a bhí ar eolas agat? Díreach giotaí beaga. Go leor go raibh pictiúr agam nach raibh ciall leis. An raibh fiacha ar Thomás? Níl fhios a'm. Chaill muid an teach i mBleá Cliath ach dúirt sé go raibh sé ag réiteach sin. Árachas saoil. An mbeidh mé ag dul go dtí an príosún? Mar gheall ar mharaigh mé fear. Níl giúiré sa tír a gheobhadh ciontach thú. Rinne tú an rud a bhí le déanamh le do pháiste a chosaint. An bhfuil tú chun Tomás a ghabháil? Tá mise ag éirí as. Ach nuair a shocróidh an aimsir, tiocfaidh siad fána choinne. Ní ligfeadh an fear sin liom. Bheadh sé ansin, is cuma cén áit a rachainn. Tá an duine ansin ag éirí níos measa. Tá súil agam nach ndéanfaidh sé iarracht an t-oileán a fhágáil anocht. Ní bhainfidh sé an bóthar amach. An leanbh bocht. Ní shocróidh sé gan a teidí. Tuigim. Anois, b'fhiú domh dul le fear an tí a aimsiú. Beidh bád s'agat de dhíth amárach nuair atá an duine anseo thart. Gheobhaidh tú ag an ché é. fhios agam céard a rinne tú. Tá mise i mBleá Cliath. Bí anseo i gceann sé uair nó inseoidh mé gach rud do na Gardaí. Iarracht dúnmharú Bernie Murphy, gach rud. Beidh mé lasmuigh den seanteach. Jack! Jack! Mac Dara! Caithfidh mé a thógáil trasna. Dúirt mé leat go gcaithfidh tú mé a thógáil trasna. An dtig liom san aimsir seo? Caithfidh tú mé a thógáil trasna anois! Níl an bád réidh fá choinne na farraige. Cad tá uait? An é seo? Seo atá uait? Níl mise do thabhairt áit ar bith. Tabhair dom na heochracha. Ní thiúrfaidh. Tabhair dom na fucking eochracha! No. Stadaigí! Seo dhuit. An bhfuil fhios agat goidé tá tú a dhéanamh? Níl clue dá fucking laghad agat, an bhfuil? An ndéanfaidh sé é? Ní sheasfaidh an bád. Ní fhaca mé thú ag caitheamh troid ariamh, a Mhac Dara. Siúil leat ar ais go dtí mo theach. Déanfaidh mé thú a réiteach. Tá anraith te ar an fhríd. Bhéarfaidh mé braon duit le tabhairt 'na bhaile. Go raibh maith agat. Tá iontas orm tú a bheith amuigh oíche mar sin. Bhí cúpla rud le piocadh suas agam. Mhm. Thug mé rás isteach go dtí do theach níos luaithe. Cad é mar a bhí sé sin ag dul oibriú amach, do bharúil? Bhí cuidiú de dhíth uirthi. Agus tá níos fearr tuillte ag Oisín bocht. Níl ábhar athar in achan fear. Níor tháinig tú féin amach go holc. Seo fleasc breá mór. Ceann teaghlaigh, ansin an t-ainm a bheirthear air. Tá muid i gcroí na doininne. Ní bhfaighidh an Garda Cósta a fhad leis go deo agus an fharraige mar atá. Ach, mar sin féin, is fearr duit scairt a chur uirthi. Tá a fhios agam céard a rinne tú. Tá mise i mBleá Cliath. Bí anseo i gceann sé. Message deleted. Next message received today at 12:45 am. Tomás, why the fuck is Paddy disturbing me when I'm on holiday? I don't know anything about your fucking son. So sort it out amongst yourselves. And Tomás, some friendly advice. I strongly recommend that you repay that money you owe. If not, I'd be worried someone will come to that island and visit your son. Galánta. Message deleted.